Tervist kommentaatori puldist ja kohe-kohe on algamas Sepas jalgpallistaadionil 7. voor. Kohe-kohe on mänguvile algamas ja mäng läheb käima. Kindlasti on väga raske sükstest mängudest üle saada ja nüüd seisavad kasti ääres, kui seda palli vist säilitada ei suuda. Ja viga tuleb. Ja Kõrgve selle palli võidab. Ja nüüd on hea võimalus Puurovil vajutada. Ja nüüd Siilo saab palli ja lööb peale, kuid Mairon selle palli kätte saab. Kui Kalevel hea võimalus kontrale minna ja tulevad, kui terve Tammeka tiim tuleb sealt ette, kui tuleb hea pall alla ja hea võimalus, kui Andru selle palli ära lööb ja selle vea saab sealt ja Ilves seda tööga ja nüüd on võimalus Kalevel ja paneb palli alla. Ja nüüd on hea võimalus peaga lüüa ja tuleb löök, nüüd läheb latti ja selle Tammeka on ennast täiesti vastane poole surunud, kui nüüd on palli kaotus. Ja nüüd on Kalevil väga hea võimalus seda minna. 2-3-le lähevad. Ja Talu palliga. Kas Talu võtab? Talu teeb. Ja Talu läheb mööda, mängivad mööda. Ja nüüd on hea võimalus talle seda mängu juhtima minna, kuid paneb löögi ja lööb sisse ja milline värav. Ja 7. vooru läheb Tallinna Kalev läheb juhtima. Ja milline värav ja 10 teevad ära. Milline performance. Milline Talu möödalöök Mägimetsast ja nüüd ongi võimalus 10 seda mängu juhtima minna ja ega Kalev ei jäta seda kasutamata ja Tammeka on järjekordselt taga. Aga kindlasti on ka Tammekal varumehe ja nüüd on hea võimalus ja nüüd Puurov lööb peale, kuid ei tule seda väravat ja kuskil keskel seda vastast sealt tabab, ja nüüd tuleb hea võimalus. Mihkel Sepale perfektne pall ja nüüd Mihkel Sepp saab selle palli värava ees, kuid selle palli väravast mööda lööb ja pingil on näha, et kindlasti ka Aga Kivineeri on siia pingile toodud esindusest ja nüüd on hea võimalus ja Siilo paneb selle palli alla, kuid seisab ees ja lüüakse sisse ja Tammeka läheb viimasel minutil seda seisu 1-1 viigistama ja Kaarel selle palli sisse lööb ja Kõrgve ilusti surub selle palli ülesse nurka väravale ja peaaegu, et ristunurga poole seda palli. Tammeka kindlasti juba head võimalust tulevad ju, Akaki juba kastis palliga ja nüüd tal tuleb hea võimalus ja paneb palli alla, kuid ja nüüd on Siilovi võimalus, Siilo läheb palli peale, kuid see pall väravast üle lendab ja Tammeka saab hästi minema sealt keskväljalt. Ja nüüd Siilov ääres. Siilov võtab ette ja Teravusega paneb mööda alla ja Akaki Kvineeria ja saab löögile ja tuleb löök latti, kuid see pall välja põrkab väravast ja milline löök ja milline sooritus praegu. Nüüd Kalev jälle palli kaotab pika palliga. Ja praegu, ja kui Kõrgve võimalus jälle alla panna ja Kõrgve lööb teise värava ja Kõrgve viib selle vooru teise 2-1 juhtima ja Tammeka jaoks lõpuks üks eduseis esiliigas ja neil on võimalus seda mängu võita ja punktid Tartu tuua. Kindlasti väga hea võimalus poiste jaoks. Küüdi Premium-liigas juba 2 aastat tagasi, et mängis Flora vastu ja nüüd hea võimalus, kuid Akaki selle palli väravast. Aga nüüd leis jälle palliga Kalevi ääres ja nüüd võtab Kiiderja vastu ja läheb hästi mööda ja on kastis ja nüüd Andre vastu, kuid selle palli ära võtab ja nüüd on uus võimalus löögile tulla ja ta on kastis ja saab löögile ja lööb alla, kuid Antsov sellele pallil ikka kätaga ees. Aga no ütleme niimoodi, et võib-olla nüüd hea võimalus ja Puurov asub kasti teele ja läheb mängijast mööda ja panebki vastaselt mööda palli ja ilusti paneb Metkali jala alt selle palli läbi ja viib seisu 3-1 juhtima ja Tammeka on asunud nüüd suure hooga seda mängu juhtima ja nüüd ei ole enam ohtu ka, et Kalev sellest järgi hakkab tulema. No vist on, võib-olla ongi asi selles, et praegu ikkagi üks mängija, nüüd tuleb hea võimalus, kuid see on küll kollane kaart ja Kubenski selle kollase kaardi võtab, kuid ja sealt tuleb ka punane kaart, et ja nüüd Tammekal hea võimalus, lähevad 3-2, 4-2 ja tuleb äärest pall ja Akaki lööb peale ja lööb selle palli täpselt postist mööda ja Tammeka proovib ääre kaudu. Ja nüüd paneb suurepäraselt palli liini taha ja nüüd Kiidran palliga. Lööb Metkalist palli mööda ja saab palli löögile ja lööbki värava. Ja milline värav ja Tammeka läheb 4-1 viiendat vooru juhtima ja ei ole suluseis.
kohtunik ei võta suluseisu ära ja Kiidron teeb suurepärase jooksu koos sellise palliga sinna liini taha ja vist pall tuligi Akaki Klineerialt, kes paneb selle suurepärase assisti sinna liini taha ja kõrgelt väga halb pallikaotus ja nüüd tuleb hea võimalus ja nüüd Ilves on selle palliga ja nüüd tuleb hea võimalus ja tuleb peale löök Kriis Turgo poole, kuid latti see maandub ja liinist eespool, kuid hea võimalus seal ja Kiider paneb selle Huudile ja Huud on ees ja paneb löögi peale, kuid Vetkalist läheb see mööda, kuid see läheb täpselt väravast mööda ja paneb ääre peale Kenlo. Võtab ette ja saab kasti juurde ja paneb palli alla ilusti vasaka jalaga ja tuleb taha posti, kuid keegi seda palli jälle seal ei oota ja seda nüüd võimalust otsib ja nüüd võib-olla kohe tulebki ja Christopher Karisel võimalus värava ees ja tuleb peale löök, kuid Vetkal selle palli ära võtab. Tema näidata, miks ta seal on. Ja nüüd ta teeb ja keerutab neid kaitseid ja nüüd on hea võimalus peale löögiks ja tuleb peale löök alla nurka, kuid läheb postist mööda ja milline sooritus Akaki poolt jälle. Ja võib-olla Akaki äärest väga terav ja nüüd paneb Huudile ja Huud võib-olla leiab seal teise äärest palli ja nüüd ja Christopher Karis debüütvärav, milline mees ja kuidas see võimalik on, 16-aastane poiss, kes on just väljakule saanud esimesed 10 minutit esiliigas ja juba lahendab ära oma värava ja näitab, miks on vaja teda väljakule ja näitab, et tal on ka palju tulevikku. Tahavadki punkti saada ja Richardson mängu ära lõpetas ja aitäh kuulamast!